Si la bagi ukur e pe, ipetetapna ukurna bahwa inilah si mehulina bahan Tuhan bagi nina i bas ayat 8. Tetap kugejap maka Dibata ndeger kap ras aku, gelah aku tetap paguh, bage ia. Jadi sakit, magin kita, itotoken, tetap nge magin secara daging kula ndai, janah la erbahanca kita kote, tetap kita ndeger rembak ras Dibata. Sigejap bahwa Dibata ndeger ras kita, jenari paguh kita. E makana e me akap kami sebenarnya kesembuhan yang luar biasa. Kalau persoalan daging kula kam tading nge bage nina, tapi soal kiniteken la kap banci iperleka bas daging kulanta enda nari. E makana, entah kita nge kari pelaku-pelakunya atau kita korban-korbannya, akap kami, jenda nari lebih perlu kita mengevaluasi diri, terlebih lagi si persingetken kita ras ngawan perpulungenta, banci nge enda kan la ianggap maka la idalanken. Sikatakenlah bahwa yang lebih baik adalah ketika kita semakin yakin bahwa Tuhan ikut ambil bagian dalam penderitaan kita, begitu. Mesui entah ngukur bertahun-tahun magin, enda pengalaman kami enda, lit sekalak perpulungenta, matanya lanai erpengidah, ngenca enggo ia erbagi tading-tadingen. Enggo erbagi tading-tadingen enda ndai enggo, lanai erpengidah ia. Ngenca danna me tampak juma wari si ndai, jenari suatna kopina, e makana janahna ia ngadi-ngadi teruh batang kayu, reh kap ndu sora, katakenna kap gelar peri-periah ndai, ersora kap ndu periah ndai, nina kin tua-tua si ndai, adi ersora ia biar. Nah, lupa ku gelar periah ndai. Ersora lepas babo takal ku pandita, nina. Ngenca enggo e, pes mana yang banci erpengidah, seh asa genduari, kurang lebih 15 tahun 6 bulan. Ai makana, enggo 15 tahun 6 bulan me ia lalap erlem-lem bas pusuhna bahwa siah ndai la meriah, sabna asal mula tampak e pe, wari Senin, la ate siah ndai e bagin turangku bage, enggo terjadi si bage rupana. Misalna, labo kepeken singkat dan gampang merubah pikirenna. Sebab kai bagi nina narasumber ndai bas pengkenaina, enda kap adi jaman si nai ras jaman si genduari begu bas ia. Lang begu ndai labo min lit, tapi begu pikirenna si ngatakenca, bekas ah, serbanca bagenda ras senina. Sebab makana kai si terjadi? Ogeken kami kerna kata Dibata enda radu ras perkualiaken kami lit empat kalak. Tetap saja ukurndu payo la erpengidah asangken la erkiniteken. Jenari terus erdalan pe rumah e. Kotapna apai kamar mandi, apai dapur. Padahal 15 tahun 6 bulan lalap tumburna kai pe. Enda ndai, oh, puji Tuhan. Memang la malem, matana ndai la erpengidah seh asa genduari. Tapi enggo ia reh ku gereja, selama 15 tahun ia la gereja-gereja. Enda enggo reh ia ku gereja. Maka la pe ogena suplemen, jaman dia la lit suplemen dende, la lit e. Tapi endeken bagi enggo datna kata-katana, la ogena. Jadi em si tuhuna kemalemen, seh asa genduari em kesaksinna. Mataku la erpengidah, tapi pusuhku erpengidah. Jadi Masmur Daud enda pe ngatakenca, apai ka ayat 6 enda jadi tambar man banta. Nina, "Lanai tanggung buena pemerendu man bangku," nina ayat 6 Masmur 16. "Lanai tanggung buena pemerendu man bangku, sekel ulina pemerendu e." Jadi adi enggo enda si gelem dah kam. Ai enggo tenang nari kin kegeluhenta, sore nari kin kegeluhenta, la gia bagi ukurta, teraloken kita. Karena adi la bagi ukurta, pe la teraloken kita. Kalak si la ku gereja pe bage-bage kam pemetehna. Bujur. Bujur. Mulana ndai ituriken pendetanta beru Surbakti kerna Kata Dibata wari enda, maka setuhuna malem bas pinakit, banci saja la malem bas pinakit, tapi setuhuna kesembuhan yang si setuhu-tuhuna, e mekap adi tetap takut dan kiniteken man Tuhan. Enda tanggapen i bas pendetanta, lanjutken ras pengalamen-pengalamen si sedekah enda enggo idatna. Deba nari ise nge banci nambahisa? Aku. Apai nari kita banci nambahisa tole memperjelas bahanta i bas paksa enda? Uga kin ningen Dibata si erkuasa e, uga kin ningen Yesus si badia erkuasa e.